maith agat, Cathaoirleach. Mar Aire Stáit na Gaeltachta, fáiltím roimh an deis seo labhairt libh sa Seanad inniu. Tá sé tráthúil go bhfuil an deis seo agam agus Seachtain na Gaeilge faoi láinseáil. Ní call a rá gurbh í an Straitéis 20 Bliain don Ghaeilge an chloch is mó i mo pháidrín mar gur chloch choirnéil don Ghaeilge agus a chur chun cinn é. Mar tacaíocht do seo, is gá leas a bhaint as gach uirlis ar féidir linn chun é sin a dhéanamh. Ag féachaint gurb é seo Seachtain na Gaeilge, tá sé chomh maith dom tosú leis. Creidim gur meicníocht iontach é Seachtain na Gaeilge chun an Ghaeilge a chur chun cinn i measc réimse leathan den phobal, anseo in Éirinn agus go deimhin thar lear. Is ócáid fadbhunaithe í Seachtain na Gaeilge atá fíorthábhachtach ó thaobh na Gaeilge de. Is í Conradh na Gaeilge a bunaíodh an concept an chéad lá riamh, siar i 1902. Ba é an rún a bhí acu ag an am ná teanga agus an cultúr Gaelach a chur chun cinn ní amháin ar fud na tíre ach thar sáile chomh maith. Agus d'éirigh leo, chomh fada is gur féile Gaeilge idirnáisiúnta í Seachtain na Gaeilge anois, atá ar cheann de na hócáidí ceiliúrtha is tábhachtaí dá chineál sa lá atá inniu ann. Feictear dom go bhfuil an féile ag dul ó neart go neart gach bliain agus an Seachtain ar cheann de na himeachtaí is tábhachtaí i bhféilire bliantúil pobal labhartha na Gaeilge. Is féidir le gach duine blas a fháil den spiorad na féile seo. Tréaslaím go láidir leis na grúpaí deonacha agus pobail, údaráis áitiúla, scoileanna, leabharlanna agus gach eagraíocht eile a ghlacann páirt ghníomhach ann agus a eagraíonn imeachtaí ina ceantar féin i gcaitheamh na féile. Ar ndóigh, an rud is fearr faoi Seachtain na Gaeilge ná go dtugtar deis do daoine páirt a ghlacadh sa féile ar shlite éagsúla. Is cuma cén leibhéal cumas atá acu sa teanga, trí a bheith ag labhairt na teanga le cairde agus gaolta nó a bheith ag glacadh pháirt sna himeachtaí. Éiríonn daoine ar a gcompord agus iad ag glacadh páirt sna himeachtaí. Scaoiltear le srian an chruthaitheacht i labhairt na teanga agus ardaítear leibhéal na féinmhuiníne. Tréaslaím le Seachtain na Gaeilge as a mana tharraingteach 'Bain triail as, Surprise yourself'. Meabhraíonn sé gur le gach duine an Ghaeilge agus is é le gach pobal Seachtain na Gaeilge. Cuireann sé áthas orm go bhfuil an Ghaeilge ag cur chun cinn ar fud na tíre ar bealaí éagsúla nua-aimseartha. Níl bealach níos fearr ná úsáid ná úsáid na teicneolaíochta faisnéise agus cumarsáide chun daoine a choinneáil ar an eolas faoi céard atá ag tarlú sa phobal. Ar ndóigh, tá Seachtain na Gaeilge chun cinn sa réimse seo agus iad ag iarraidh ar daoine na meáin sóisialta atá acu a úsáid trí mheán na Gaeilge le Seachtain na Gaeilge 2017 agus go háirithe ar an séú lá déag de Márta 2017 mar chuid de Lá na Meán Sóisialta. Sa chaoi seo, gheobhaidh daoine tuiscint níos fearr ar na féidearthachtaí atá ann maidir leis seo, mar shampla is féidir Facebook, Gmail agus Twitter uilig a úsáid as Gaeilge. Ag caint ar na meáin sóisialta agus an dul chun cinn atá déanta go ginearálta ó thaobh na teicneolaíochta faisnéise de, is léir gur iomaí casadh atá tugtha ar an saol ónar bunaíodh Conradh na Gaeilge os cionn 120 bliain ó shin. Ní raibh an réamh feiceáil ag ár sinsir ar na hathruithe móra a bhí le teacht ar an saol san réimse sin agus an éascaíocht a chuirfeadh sé lenár saol. Cá bhfios cén dóigh ina mbeidh daoine ag maireachtáil faoi cheann 120 bliain eile? Bímis ag déanamh ár gcion chun an cinntiú gurbh ann don Ghaeilge agus don Chonradh agus do Sheachtain na Gaeilge. Má coinníonn muid ar fad ag labhairt na Gaeilge ní feictear dom cén fáth nach bheadh sé sin indéanta. Go deimhin tá sé ráite cheana ach is fiú é a rá arís gur ábhar bhróid dúinn ar fad an sár-obair atá déanta ag Conradh na Gaeilge don teanga ó bunaíodh é. Tá ardmholadh ag dul go na heagraíochtaí ar fad ar fud ar fad ar fud na tíre a déanann obair an gcapall ar son na Gaeilge agus tuigeann muid ar feadh ar fad nach bhfuil sí éasca agus tugann ócáidí mar seo misneach dúinn gan ár maide a scaoileadh le sruth.